Nagaland Medicine Dealers pra Wednesday te administration, law agencies aro concerned authorities khan ke transporters logote jhamela chuli thaka toh jaldi samadhan anibole janaise. Transporters khan toh September 16 pra strike te ase aro tai khan kam bon kuri kena thaka pra jan bacha drugs aro dawai khan kumti hui ase koi kena janaise. NMD pra ki jhamela ase etu jaldi bhal pra khotom kuri kena transporters khan ke janta laga gao aro bhabna kuri kena seva kuribole aro service khan dibole binti kurise. Dawai khan ekdam lagi thaka jinis bhitor te giri aro supply te deri nohoi kena thik thak ahibole lage koise. Nagaland Medicine Dealers pra Wednesday te administration, law agencies aro concerned authorities khan ke transporters logote jhamela chuli thaka toh jaldi samadhan anibole janaise. Transporters khan toh September 16 pra strike te ase aro tai khan kam bon kuri kena thaka pra jan bacha drugs aro dawai khan kumti hui ase koi kena janaise. NMD pra ki jhamela ase etu jaldi bhal pra khotom kuri kena transporters khan ke janta laga gao aro bhabna kuri kena seva kuribole aro service khan dibole binti kurise. Dawai khan ekdam lagi thaka jinis bhitor te giri aro supply te deri nohoi kena thik thak ahibole lage koise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.